Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saum YouTube, saum huab saum cua na, hnub no ces kuv Ntsuab Tub Lis channel rov qab los ntsib peb zaug saum huab saum cua no ntxiv dua thiab. Hnub no ne ces yog hnub xiab 3 hli 7 2020 na. Hnub no ces sij hawm no ces twb yuav tsaus ntuj zoo li muaj 2 moos ntau lawm no ces kuv yuav mus kwv taws na. Ntev ntev los lawm no ces los nag kuv tsheb mos taus mus tsis tau rau yav pem roob lawm no ces sij hawm no kuv yuav mus kwv taws, txiav tau tso tseg lawm na, kuv mus kwv xwb. Ces kuv mus ko taw xwb na, kwv ko taw li ib txwm nyob rau yav qaum teb na, sij hawm no ces yog kuv tsis los rau qab teb lawm no ces kuv yuav mus kwv taws thawj zaug lossis ntev ntev los lawm ob peb lub xyoos dhau los lawm no ces sij hawm hnub no kuv rov qab mus kwv taws rau thiaj los rauv rhaub dej haus thiab ua zaub ua mov tej no na. Ib tsoom phooj ywg sim nrog kuv saj qab saib saib kuv mus txog chaw taws thiab txoj kev yuav mus zoo li cas na ib tsoom phooj ywg. Yog nej twg pom los no ces ho pab caum pab đăng ký rau kuv thiab na, sij hawm no kuv pib mus lawm na, mus ko taw thiab na. Ib tsoom phooj ywg, sij hawm no ne ces tuaj mus kwv taws lawm, tuaj mus kwv taws lawm txog ntawm no. Txoj kev kuv mus kwv taws ces nyob rau nej pom zoo li nej pom no. Tej no ces yog nram liaj xwb na. Tej uas li nej pom no ces yog nram liaj xwb, liaj ntsuab xiab xwb lauj. Liaj ntsuab xiab li nej pom no xwb. Kuv yuav mus kwv taws nyob rau puag tim no na. Kwv taws nyob rau puag tim cov roob ntoo, roob txiv ntoo diaj nyob rau puag tim no. Deb kawg li thiab na. Sij hawm no ces cua kuj loj loj kawg li thiab. Kuv coj peb saib, kuv qos tim no tuaj, kuv qos tim cov tsev tim no tuaj na. Kuv nyob rau tim nyias lub tsev phoo ntawm no lawm nraum, muaj ib co hwj txob nraum no, kuv nyob tsis deb nraum no xwb. Ces kuv qos saum no, qos tim txoj kev tim no, taug dab ntses liag daj kawg lawv tua ntawm no, tuaj rau ntawm no tuaj na, kuv qos txoj kev no tuaj na. Sij hawm no ne ces kuv yuav mus kwv taws lawm, lossis tuaj txog ntawm no ces kuv yuav mus kwv taws na, kwv taws deb kawg li puag tim no na. Sij hawm no kuv mus txog, yog ib pliag kuv mus txog chaw taws no ces kuv mam thaij rau peb tau saib ntxiv dua na. Sij hawm no ces tuaj txog ntawm hav teb ntawm no lawm na. Tuaj txog ntawm no ne ces yuav mus txog chaw taws lawm na. Ntawm no ces Nyab Laj muab ntov tej txiv ntoo no tag lawm, Nyab Laj yuav cog dua li yam txiv ntoo rau no na. Deb kawg li na, deb deb los tsis muaj taws rauv ces mam ua ib siab tuaj kwv thiaj los rauv na. Thiaj txog chaw taws txiav tso tseg lawm tiag na. Twb txiav tau lawm, tab sis deb deb li thiab kev phem phem no ces tsheb mos taus tuaj tsis tau no ces kwv taws xwb na, kwv taws xwb. Txawm zoo li cas los peb lub neej Hmoob ces yuav tsum yog kwv taws xwb. Thaum luag tej laus ces luag yeej kwv taws, kwv los tag los luag tseem sib kwv los na. Thaum no txog taws lawm na ib tsoom phooj ywg na. Thaum no txog taws lawm, ib hlau taws ntau li nej pom no ntag na. Loj kawg li na hlau no. Yog kwv mus tsev no ces deb deb ces tej zaug yog yuav so ob peb chim thiaj li yuav txog na. Tam no no ces deb kawg li na, tuaj txog rau tej laj roob no nyob tau kho siab kawg na ib tsoom phooj ywg na. Ntawm tej no ces muaj tej laj roob, muaj tej laj roob nyob rau puag tim tej no no ces zoo nkauj kawg nkaus li na. Ib lub loj ntsis ib lub loj ntsis lossis ib lub siab ntsis ib lub qis ntsis na. Kuv qhia rau peb tsoom phooj ywg tau paub hais tias nyob rau ntawm no, rau ntawm lub dawm kws muaj ib co tsev dawb vog nyob rau ntawm no no ces yog ib zaum Hmoob na kuj deb kawg li. Zaum Hmoob no ces kuj khiav rau teb chaws Nyab Laj yav qaum teb los thiab na, lub teb chaws, lossis zaum Hmoob no no ces hu ua Npab Kas no na. Npab Kas ne ces kuv zoo li kuv tsis txawj txhais lus Hmoob thiab no ces zoo li ntawm peb Hmoob no ces yog hais tias zeb sib tais no, zeb sib tais no na, Nyab Laj ces hais tias Đá Kẹt no. Lub zos no kuj zoo nyob thiab tiam sis yog nqaim zog zoo li los nyob rau ntawm teb daws es xwb ces kuj nqaim zog thiab. Nyob rau peb sab no ne ces kuj yog nyob rau peb sab Nrag Liaj na, sab no ces Nyab Laj hu ua Nrag Liaj no lawm. Ntawm no ces kuj ua liaj tag lawm, liaj ntsuab xiab li nej pom nyob rau hauv tej no thiab na. Tam sim no ces kuv yuav kwv tawm mus qhov no lawm tod na, kuv yuav kwv tawm no mus lawm tod ces nej sim soj qab saib kuv kwv hlo taws puas tag kws kuv tau tsa rau nej saib lawm na. Kuv yuav kwv hlo taws ntawm no mus, kwv hlo taws ntawm no mus. Hlo taws ntawm no ces kuj loj thiab ntev zog no ces kwv tsis tshua kam nra no ces xyov yuav so pes tsawg chim thiaj yuav txog tsev lawm. Ib tsoom phooj ywg sim soj qab saib kuv, saib kuv kwv mus saib zoo li cas na. Thaum kuv kwv mus txog tsev lawm ces mam thaij rau nej tau saib ntxiv rau na. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no ces kuv tuaj txog chaw taws lawm thiab twb pom hlo taws kws txiav tau tso tseg li nej pom nyob rau ntawm no lawm na. Kuv yuav kwv mus tsev lawm. Qhov no ne ces kuv ib leeg lawm xwb no ces kuv yuav thaij tsis tau thaum kuv kwv rau peb tau saib thiab kuv kwv li cas na. Ces kuv twb muab hlo taws tsa tau li nej pom no lawm no ces kuv thaij li no rau peb tau saib, yog tias ib pliag kuv mus lawm no ces thaij rau peb tau saib ntxiv rau na. Nyob zoo lawm, tam sim no ces kwv taws los txog ntawm no lawm, txaus luag kawg li los ze kawg, ib leeg xwb ces kwv taws li no nej pom no lawm, hlo taws loj loj li nej pom no, hlo taws loj kawg li lawm, hnyav hnyav los thaij rau peb tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua saum YouTube no tau saib laug caj laug nyoog ua si na. Peb lub neej Hmoob ces yeej yuav tsum yog zoo li no xwb. Tsis muaj hnub uas yuav tau nrog luag mus ko taw khoob li na. Yuav tsum yog khwv khwv, khwv li nej pom no xwb na. Sab kawg los tseem kuaib video thiab mas yog ib qho uas zoo heev lawm lauj. Zoo heev li os, luag tej laus nyiaj hais tias txawm yog khwv npaum cas los khwv rau yus xwb ces khwv rau yus xwb, yus rov khwv rau yus xwb ces tsis ua li cas na ib tsoom phooj ywg na. Yog tsis khwv li no ces tsis nrog luag muaj taws rauv li na. Taws tas ces ua li thaum cov laus hais, thau nqaj nthab los rauv xwb na. Tsam sij hawm no ces thawj nyuag ces ze rau los sis thev kis 21 no ces kuj tau zoo zog lawm tiam sis los lawv cov zoo li cov muaj nyiaj muaj txiaj xwb ces thiaj li siv nkab thiab na. Li no ces siv taws no ces taws tas ces tau mus khwv thiaj li tau rauv lawm. Ub, sab kawg li, taws hnyav kawg li, taws hnyav kawg li, tham tsis tau lus thiab na. Rau qhov ib leeg xwb ces sib tuav sib thaij los sis yus rov qab thaij yus xwb no ces zoo li yus nyias nyias na, zoo li tsis yog kwv yus na, nyiav saud los xwb na, nyiav saud los no ces ua rau yus coom tsis tau, kwv deb kawg los tiam sis kuv los thaum no los yuav txog tsev thiab, los txog tsev thiab no ces so ib pliag yuav txog tsev. Lub taws no kuj loj kawg, loj kawg thiab hnyav thiab, kwv tawm lug li nej pom no lawm. Tam sim no yuav txog tsev lawm thiab. Li no xwb na, txog tsev mam li thaij rau peb tau saib ntxiv rau na. Sij hawm no ces kwv hlo taws los tso tseg txog ntua tsev li nej pom no lawm na. Sab kawg li no tsis txog siav loj loj na. Kwv los tawm los txog li no lawm xwb. Kwv los txog tsev lawm ces zoo heev uas tsis los nag lawm, tsis los nag lawm no ces kwv los txog tsev ces zoo heev lawm. Thov nej ho pab pom kuv zaj video no lawm ces nej ho pab kuv đăng ký rau kuv thiab, lwm ntej lwm zaus yog kuv tso lwm zaj no ces nej thiaj yuav pom ntxiv na. Coj peb los mus saib li no xwb na, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video ntxiv na.